Giriani gono msewe godi ya ichunigu kirifusio cha kubwatira na mwone kiombe kirikia Minto Foundation asiri tukuli ya roba kole tara yabo kuchia se godi ya soko nyara kurobo konyi kusechi skuru au gati skuru cha wachiko kwanya kanga mwone skuru elia ya masago na boi gono na keroka DOK kurua etangi ye chirita chiribu komi ase skuru ya masago ni gono msewe ya tebirubu na nachi korosi boi geba reko genda ase skuru yun niko chinga kecho kiombe kia Minto Foundation kia nyara kuru ebya au kuchia sabarukiwa na kotebu namba genda reko sire chisemi ase nseme yo amune nsemo chinde unatokomanyigwa no mulikeito Mirdada Momanyi omogoko nigo onekiwa ase skuru egati yabo eskuru yoboroso ya Amasege eskuru ya keroka DOK amone skuru ya secondary ya Amasege imewadia ichuni ebunge ya Nyalibali Masawe county ya Kisii engaki omo MCA wenseme yowe Cliffsiocha abwatirana nakora ekiombe ya Minto Foundation ase kurwa obokonyi egati yabo obokonyi wechitangi cha mache chirita chiribu 10 kurwa asabisi yomo MCA na waigo Minto Foundation kurwa ebyegwa ase omo MCA ainekia egati ya magendero arache gwikirania rero niko tuwachira ase skuru yeito ya keroka DOK okubwatirana nundugu ya nega igalapan amone byombe awawe kama kiabo Minto Foundation ase ngicho segeta abana abaiga na nemono nabana injengo reparete yetanke moya machiga bya 10000 ase ngicho ase skuru yega obokumumororo anemona ase ngicho konyora macha yarama ande tuchikunya kwendera ko batu kubwatana nebyombe biga ase ngicho koranga uskitore birengo byetu bechisembi anemona skuru chito chiagaida ne pare yeto ya keroka na njeri ne pare rembe abashua abantu bane bangaiga e pare yega this financial year kunyo bekande budget at least yeros kuna nono bosombi ko chese skuru gaiga ranyare ko ba ubya tawega tonene noko ganinga abana babali lega bobu atuko ganyo ko mera kibako kwago konya wetera se skupi wetera so basebe nande wetera tuko bara abana bota gete babuga tuko bako na intu nakike itoko jagaiga Korengana ne kiombe gya Minto Foundation nigo babeire bagokonya aborokiwa bali bakuru chinga chokonyora gwense nase barabe bakogenda no morobelyo yu nimbwate believe we must give back to the community ebisyo ebire karogo share keke yobwa many challenges to bwate school yega we hope nga gochimotwe to bwaterane omorai bagaiga mwalimu manne gaiga abalimu na bible points to do some projects here at school. My main one negative and I'm working in Umurai, Nabarai, Monsbay County. Hopefully in the next few years, hopefully, some kind of landscaping. Omwalimu omonene weskuru ya Masegeni go asaba ekiombe ekyo uchakogenda nobo konyobwo asebo igo agokera igitambukiro kyabo gyokwena na echekiye nusu emilioni gocha ase skuru eyo mono kibwa birmo para for the last 2 years ningo sabanya saba konye mwendo gukora mayabunaya mukonya abandi ande momentere yasaba mentere bisyo byokonyora ligarmo mwendo gukonya abana munana baja kata abana 10 bono baikira abana nerongere na babere 22 students both boys and 12 girls 10 boys yo bare abana nerongere na babere una bono ga no mo monene mwarune fees enu sumiro taliba sisi kama konyi skuru ebono konyo tua bere posa lakini mwato konyi ni jese jira bono jenga jijigara no ino kusema to siba lia ka ko nyo tua maire kabisa yonda tin pata ina puja mono we are humbled yani we lack even words to express ourselves aborokiwa abo babere ba okonyeka kurwa ase kiombe kyoni goba kambia na sebarwa eira yogo chia kobeka omokya engane yegwa okobokone gati ya Bible yogoro yobokonyi obo. Nashukuru sana kwa hii group ya Minto Foundation kwa sababu imetusaidia sana sisi wanafunzi ambao hatukuwa na ndoto ya kesho, lakini sasa imefikia kuwa ameweza kutusaidia katika masomo yetu ndipo sasa tuendelee tuweze kusaidia familia zetu. So like me, I had intentions of stopping school, but because of your help, I got help so that I can continue with my schools and have better careers in future. And I thank you very much for your humbleness and kindness. May the God bless you. Bana baitu bakoro mokia kero mwake karabagocha ndoburu bana toko ba chisawadi tiao. Report ya Igataseni Kandizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.